池谷選手のこのパンチを出すタイミングっていうのも Ayan o, ginagamit niya yung right na hook. Pag pumapasok si Nietes sa mukhang pinag-aralan talaga nila si ニエテ Nietes. スは43歳、まだチャンピオンになると信じているんだ、年齢というのは自分にとっては関係ないんだと言っていました。しっかりと練習を続けていたドニー・ニエテスです。左から右アッパー、池川、今度はボディにストレートを伸ばしていったニエテス。残りは1分になりました、第5ラウンド。単発のあるシーンは非常に池川選手はここまで少ない印象です。さあニエテスはいつ全開で来るか、それとも全開にはいけない、来させない池川。さあやや落ち着いた試合展開になって残り時間30秒切りました。左を伸ばしていきます池川。非常に効果的なパンチがありますが、ここはそうですね、池谷選手ガードを固めながら、自分から前に行ってますよね、距離を詰めて。時折やはり山田さん、こういったシーンもいいですよね。いいですね、そうですね。なんでもうニエテス自身も迷いますよね。さあこれで第5ラウンド終了ということになりました。次が最終ラウンド、121ポンド、54.8キロ契約の6回戦です。 Tapos ng laban. May sarap pa ba? May sarap pa pala. Kala ko round 6 na yun ha. Round 5 pa pala. Angle niya naka-space. Ting konting suntok lang, pera. Siyempre naman, alangan namang baboxing ka tapos hindi ka kikita. Natural lang yan, idol. Siyempre, buhay lang din nila yan eh. 第6ラウンドを落とすのみということになりました。池川選手はフィリピン人選手との対戦は今回が2度目ということになります。失礼、これが3度目ということになります。 Pera man naman hindi. At least kumikita. さあ最終ラウンド第6ラウンドが始まりました。Ang tawag doon. 121ポンド 54.89 キロ契約の対戦です。 Hindi naman sila nang lalamang ng kapwa ni Dilali pa. Hindi madaling maging boksingero. Madaling mag-bash pero hindi na mahirap yung ginagawa nila. Pass out, Ibaraki boys. そうですね、もうそれしかないぐらいの展開ではあるんですけど、よく言えばね、池川選手ね、近い距離に相手行って、そこで上回る。Talo man si Nietes dito or panalo, 成長につながると思うので、こういった isa pa rin siyang legend sa boxing natin sa Pinas. Isa sa pinakamagaling. ちょっとこうニエテス相手にそれができるという山田さん自信もちょっと出てきたのかもしれませんね。そうですね、後半のラウンドからそうですね、特に前のラウンドですよね。非常にここまではいいボクシング流れで来ています。池川選手、今度は少し止めています。一発のこの怖さも感じていないというところもあるでしょうね、ニエテスの。さあここまではニエテスがなかなかいいところを発揮することができない2度目の日本での試合。ボーラトインボールは初めて。ここも入れないか。 Easy money. Paano naging easy money ang pagiging boxing? Pabugbog ka ng 6 na rounds tapos easy money. まあそうですね、やっぱり踏み込みであったりとか、スピード的な部分もそうですし、そうですね、そのうまさを出させる。Yan, si Pizza Lauron. Sarap yun. ここはやや距離が近いところにニエテス持っていきま Medyo nasaktan sakit yung body niyan. 残りは1分。ガードを重ねている池川。 Si Nietes 43 na. Paano ba kaya si Pacman nga 46 na pero iba naman kasi din si Pacman kasi special talaga yun si Manny. いきなりの右からの攻撃が精一杯ですよね。さあフィリピンの英雄の一人。
世界4階級を制覇したその拳、ここまではなかなか発揮できない。輝きを見せられていない。いや、輝きを出させていない毛皮。残りはあっという間に20秒。あった、ここでまた気が前に出た。相手を押し返して、 Sana mag-trainer na lang din to si Nietes. 強引に仕掛けていく。 Mag-trainer siya. Oh, napakatama pa niya na malakas yun. しかしクリーンヒットがなかなか生まれないままここで試合終了のトップ。 Nice fight Nietes. Pero magaling din tong si Ikigawa. Magaling gumamit ng reach niya. 試合終了。 Hindi naman ganun kaganda yung record niya, pero 89キロ契約6回戦です。 magaling さあまずは優 madiskarte. 勝山中さんいかがだったでしょうか。そうですね、6ラウンド。 So obviously, talo po si Nietes dito. Unanimous decision to, sigurado. ここまで2位です。 But again, kudos pa rin kay Nietes na lumalaban pa rin kahit 43 years old na. はい。まあ、打ちにくい立ち位置であったりとか、ポジション取りっていうのも、 Jun Kagawa, え 7 wins, 1 loss at dalawa yung knockout itong si Jun え Kagawa. 前はどうなったでしょう。 27 years old. フルマークということになり Hindi ました。 pala ito nag-amateur itong si Jun Kagawa. So, yun, panalo si Jun Kagawa via unanimous decision. 勝ったのは、このスーパーバンタム級